PGR VGR alongle along aron ri pen kedo atum aphan aron ateng pen eviction mate ketharliji aphan penap pen eviction notice paklangpo pu CEM Tuliram Ronghang lamchak chipitang. Pen ke penap pensi notice pipo lake. Penap pensi notice pipo. Lasi, laisi lo. Lapen ke direct si Supreme Court isi ketok do. Supreme Court nelitum ta anuttin ta Supreme Court a-order ke non mat ke lake anuttin along ta lake net longle lang ta anuttin ta longlo. Lasi dak abang ke ilitum abang ke penap pen abang ke ilitum abang ke SOP bonai nangpo. Mane rules penap pen kechenglo. Notice ta kepilo, kecheng ta kechenglo. 22 along dolo, before parting with the case, we give direction to the all the state government in the country that they should prepare scheme for eviction of illegal encroacher occupied. Lasi penap pensi chengponpo laso abang ke, laso scheme abang ke penap pensi chengponpo as per Supreme Court order. Lasi lalo isi alam abang ke ilitum, dak abang ke ako 1954 Grazing Land Act 1 ateng pen halaso ahut ilitum Karbi Anglong District Council along cheperai. Dia kacheperai the abang ke laso ke crossing 1954 ke crossing terang lo. Halaso PGR VGR alongle along aron ri pen kedo atum aphan tharli nangji pu kedamtang Thangthang niphai 15 arni Phelangpi mate Kheroni along KSA atum ingsamjin pen kachesong padodam. Halabangso arni kachesong tangdet pen Diphu nangkachirui ahut areng ke-ik mate Bihari otlangno atum katengkheng dundun ajok bang 11 KSA klembang ahiring tangrak pen areng ahu sonnanglo. Bangso ajok Karbi Anglong arat do-an song dhorom khei alam chipupe pin pen Karbi tangte Karbi pu athepi MC ehem nangdodun chot abangsi hem ahemphu aphan areng kapasopo aputhak prapjin pen PGR VGR alongle along aron ri pen kedo atum aphan tharli nangji pu erset pungset kachesong ingthurpon. Kachesong patehurnut ajok sai jokje Thangthang niphai 19 pen 20 arni Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpiponsi KSA hamphang asong jabang atum pen chenglok all political parties aphan pini Thangthang niphai 20 arni Arboretum Craft Craft Center along chingki chingvai padopon. Pini kachingki chingvai ahut PGR VGR alongle along aron ri pen kedo atum aphan an tharli vekpo. Penap pen amatsi katharli alo paklangpo lapen PGR VGR alongle angkang arlo kedo SGB, GB aphan kehot alo do-an aphan thanlapo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ningjeponlo. ৰাজনীতি দল যিমানখিনি আছে, লগতে ছাত্ৰ সংগঠন, কাৰ্বি আংলং যিমান দল সংগঠন আৰু সকলো পলিটিকেল পাৰ্টি লগত লৈ আজি আমি কাৰ্বি আংলঙত যিবিলাক ইলিগেল ইনক্ৰ'চাৰ, PGR, VGR, সেই সম্পৰ্কে আমি প্ৰায় 3 ঘণ্টা কৰি আমি আলোচনা কৰিছোঁ। আলোচনা কৰি যাতে ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ, সেইমতে আমি সিদ্ধান্ত এটা লৈছোঁ যে supreme court order মতে PGR, VGR সেইটো ইনক্ৰ'চাৰবিলাকৰ ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি এটা অৰ্ডাৰ আছে। সেইমতে আমি সিদ্ধান্ত ল'লোঁ। কালিৰ পৰা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা যিবিলাকৰ PGR, VGR ইনক্ৰ'চাৰ আছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে কালিৰ পৰা আমি নটিচ দিয়া হ'ব। তাৰ লগত আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিটো ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ গাইডলাইন, সেইটো আমি স্কিম বনাব লাগে বুলি কৈছে, মানে SOP বনাব লাগে বুলি কৈছে, সেইটো আমি কালিৰ পৰা আৰম্ভ কৰিম। আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিমানখিনি কাৰ্বি আংলঙত ইনক্ৰ'চাৰ আছে, সেই গোটেইখিনি ইনক্ৰ'চাৰত আমি এটা চেল বনাম। তেওঁলোকৰ সেই চেলটো কোন কোন এৰিয়া ইনক্ৰ'চাৰ আছে, ফুলনি চাৰ্কল আৰু য'তে আমাৰ চিউনিয়ান চাৰ্কল, ডিফু চাৰ্কল, ডংকামকাম ৰেভিনিউ চাৰ্কলৰ এলেকাত গোটেইখিনি ইনক্ৰ'চাৰ মানুহবিলাকক আমি সোনকালে ইভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আজি মিটিঙত সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। তাৰ বাহিৰেও যিবিলাকৰ PGR, VGR বসবাস কৰা চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াবিলাকক আজি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, তেওঁলোকৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰ পৰা আজিৰ পৰা তেওঁলোকৰ আমি এপইণ্টমেণ্টটো বৰ্খাস্ত কৰিবৰ কাৰণে আজি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে। তাৰ লগতে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ অসম চৰকাৰৰ লগত যোগাযোগ কৰি, কাৰণ ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ অসম চৰকাৰৰ হাততে আছে, যিমান পাৰোঁ আমি সেই PGR, VGR বসবাস কৰা মানুহবিলাকক আমি ইভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি আজি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আমি কাৰ্বি আংলঙৰ বসবাস কৰা সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি কোনো ইভিকশ্যন নকৰে। ইয়াত সদায় এই PGR, VGR বসবাস কৰা অকল বেলেগ বেলেগ মানে নন ট্ৰাইবেলৰ নহয়, ট্ৰাইবেলবিলাকে বসবাস কৰা আছে। ইয়াত কাৰ্বিও আছে, বড়োও আছে, আৰু তিৱাও আছে, বিহাৰী আছে, বেংগলী আছে, নেপালী আছে, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাক তাত বসবাস কৰি আছে, ইনক্ৰ'চাৰ। তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি as per Supreme Court order মতে আমি ইভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ আজি। আৰু আমি সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি সংঘাত নকৰোঁ। আৰু যিটো নেকি ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ ৰায়দান দিয়া, সেইমতে আমি সেইটো ইভিকশ্যন প্ৰচেছটো আমি কৰিম। PGR VGR alongle eviction vekpo pu alamchak kipi pen hong kedo kachesongdun arat atum kedo-an armu chejengsi ning karong pen chiru pensi armu chepaklangpo. Eviction ji aphan pini ma notice pipo, CM pen pangdak pon tanglo. Ning kachebi nangji alamthe ke CEM Tuliram Ronghang pen rat aphan chumesen alamthe chechakdet aphi pachunjine pachunjine ke mo aphrang aporsi ethon. Chundetlo pu kali la, seta kechunji angring si dambomlo. Kechunji aphan ke rat thurphan kachesong abang ke. Pini isi step abang ke kechun asonsi theklonglo. Si laso ahormu abang ke ilitum theklongbom, political leader atum ke chingre pikpik. Latum ke lam kedok pen kipu isi ke ardi thekthe. Mane akangsam pen kipu abang lam juno tin ko. Non abang ke lam juno pensi ako ningje thulo pulote hala abang ke lam eme tin ko de. Lam juno mane pilo. Nelitum puthot puset kangton lason asin ke si phere bo akam plek lo si non ke rat thurpak si kipulo apot chunpum si akhalo si kevang ilang apor abang ke. Bil rat atum akemang, Karbi rat akemang abang ke chunpum si phere. Sir, nanglitum rat aphan pilo pachini tung ke? Rat aphan pachini abang ke lahelo, non ke jale pusitame dak Karbi Anglong pulotangte kethenei ke Karbi Anglong Autonomous Council laso authority atum helo. Latum pen kadokave pini mai dorap pensi kedo-an Karbi Anglong asong do-an pen laso kachingvai abang ke eviction abang ke dovekpo pu abang si lamchak kachechaklo pusi rat atum sitame non amat an abang ke jasemet pet khei angbong so kapachar mo bile di aphan abang ke latum sitame kimi atovar abang si dam nangpo. Samjinlo. Ning ingsamjinlo pu athe abang ke kachingvai along kopisi kaperai ma lasi rat aphan thandakpo. Pini hadak hamphang asong, lo charli asong, jutang asong pen chenglok Karbi Anglong arlo elected abarim atum, kethe kere atum kadokave pini kachetong an abangke eviction ke lake klemvek nangji pusi dak ke ningjedun thiplo. Lasonsi pini mei charipon mei Hemphu kehai ke lake Tuliram Ronghang kehailo. Lasi council pen sitame dak pini rat atum kaningje alamthe, song atum kaningje alamthe ateng pensi alanglitum ta eviction ke lake klemvekpo pusi pini alanglitum ta pini kacheparai pon along ke ningje ponlo. Lasonsi resolution mate kacheparai alamthe la resolution reading ahut sitame lasonthotsi ningjelo. Katharli aphan eviction notice pu abangke penap pensi kipi pangcheng ponpo lapen la standard operating procedure la Katharli asai angdeng kedengji aphan angdeng angdeng kosonsi klem ponji ma pu guidelines laso aphuthak ta penap pen kaselam pon pangcheng ponpo pusi pu. Lapen la PGR VGR alongle dak chiri suri kre-isi laso la angbong kedo-an akeche kebe la sorkari gaonbura pu kedo-an atum aphan abangke penap penap amatsi ingthanpetpo. Lasonsi hadak kacheparai along lamthe riponlo. Lasi lapu-an jongsi laso akemang le keplenglo, la-an kacheparai ateng le damlo pulotangte lake ning samjinlo kente. Lahelo. Sitame pulo Katharli asai angdeng non abangke isi dak asapso atum kacheto kenangsot abang lahelo. Haladak don 2000 dak leroklo. Lapen kadokave dak aphai abangke 10,000 dak leroklo. Haladak kedo aphai ke. Lasi nonke ahem arit ingchoklonglo, thirklonglo hadak kedo atum. Seta pini kachingvai along abangke ning ingsamlo puke lake punangkok pojok ta lake. Athema itum kehang atengsi nangchekroidundetlo kente. Nangchekroidundetlo pulotangte itum ining kangsamse tening alam masi avelo. La hadak kacheparai koson ma lasonthotsi rat aphan thanlo. Seta mo nangli pulo jongsi klemkledet pulote kosonlo pulosi lake ephrang alamlo. Klemkledet pulotangte lake kemang chunchelo ke di. Kemang chunchelo pulotangte lake chesong nangkokpo lake. Chesong nangkokpo. Seta non amat ke chekroi sarlang apotsi la abangke itum ining kangsamse ning alam masi vangvelo lake. Lahelo.